Makkeda wedding ga iyaro mazhab e onna, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal, wedding ga ipasigaru pendapatna ro niaccori. Istilahnya makkeda walai Syafi'i pendapatna sesa, engka to pendapatna Abu Hanifah. Engka tau panrita de napalabai. Talfik namanya. Jadi engka tau panrita de napalabai, mentalfik pendapat ulama. Engka to tau panrita palabai, yang penting bukan mengakali agama. Makkalengi agamae, bara'na makie. Appabbottingengnge bara'na. Engka tau panrita makkeda, namo de napake sassi tauwe ko bottingngi, yang penting engka mui wallinna. Apa iya tu indo amboe wedding mancaji sassi. Engka to makkeda pendapat makkeda namo de napake walli ko engka mo sassinna. Engka to pendapat makkeda namo de napake mahar, yang penting engka walli siba sassi ko melomi makkunraie. Iya ko igabung nia pendapat e, engka na tau botti de naga napake. De to na napake walli, de to na napake sassi, de to na napake mahar, mabbaine bawang mani. Iyanaro, makkero de nawedding. Tapi iya hayya, Bu, terus terang upodangi. Mappasigaruka, ha? Mappasigaruka, bettuangenna dua tellu pendapatna Imam Syafi'i, saya cuma kebanyakan menggunakan pendapat Syafi'i. Tapi dalam ibadah, tapi dalam masalah muamalah, maderri pendapatna Imam Malik upake. Ah, makkiro ye. Jaji de, namo tu tau massempajangnge, de to namurni Imam Syafi'i. Apa yako Imam Syafi'i ko maddaka imonri benre mi okkoe. Namaderri idi ko solliki, pole benre limae, nappa yakka yasepi nataggiling. Engka to taggiling memang nappa menre, engka to to solli silempu misalengkana sibawa cappa jarinna, engka to to menre ko dodo cilinna. Engka okki nataro nappa maddaka okkoe, sigaru memang niro. Engka to menre iyokko nappa monri tengnga sigaru topa. Jaji de gaga tau iya tu mutlak makkeda ciddi mazhab napake. Iye, dibolehkan, yang penting bukan mengakali agama. Satu. Yang kedua, kegana diaccuri ko NU. Makko iye. Perbedaanna Muhammadiyah sibawa NU cedde bawang. Magi wakkeda cedde, iyaro Muhammadiyah engka yaseng tarjih. Iyaro tarjih ketetapan ulama mengambil satu pendapat dari sekian banyak pendapat. Beratna, 10 pendapat masalah katabbere'e. Nalai ciddi yang paling kuat. Ciddi nala, yang paling kuat. Iyanaro napatama ko tarjih. Jaji, yasengnge tarjih itu meneliti. Kega hadis paling sahih, mana hadis yang paling kuat. Ah, itu yang diambil dan itulah yang dilakukan. Makanya tu ampai Muhammadiyah mappamulai pusat lentuk ranting carana massempajang pada-pada maneng. Namo doa iftitahna pada-pada maneng to, Allahumma ba'id baini. Jaji carana katabbere pada-pada maneng, namo carana tettong. Jaji mappamulai pusat lettu ranting pada-pada, karena ada namanya tarjih. Ah, di Nahdlatul Ulama beda. Yatosi NU empat mazhab nala dalam masalah fikih, Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal. Jadi iya te eppaewe, iya napuramo narampe dalam fikih, silahkan pakai salah satunya. Iyanatu ampai NU, mega ladde rupanna massempajang. Maderri taruntu katabbere makkoe, maderri to monri benre, maderri to monri ase. NU mi makko tu eganna anunna, apa napalaba mana memang mo. Itu. Jaji makkiro, de nakkeda ciddimi, yopo Muhammadiyah ciddimi nala paling kuat, de nakkeda sala iye, de mi napakei. Ah, engkami makkokkoe organisasi e, iyami najamae naseng tuju, sininna najamae tauwe bid'ah maneng. Ah, iyana mappalasa ulu makkokkoe. Nasaba nangga isalai jamae padahal semua ada dalilnya. Makkiro, Bu. Jadi, NU itu dalam masalah ibadah sebenarnya cenderung ke Syafi'i. Jaji pendapatna ti Imam Syafi'i mega ipake di NU. 90% itu Syafi'i. Tapi dia mengakui pendapatnya Imam Malik, membolehkan dipakai. Membolehkan dipakai pendapatnya Abu Hanifah, tapi lebih memilih untuk dalam ibadahnya dia pakai Syafi'i. Jaji iyatu idi okko Syafi'i, NU, mudaratki, nasaba magai engka najama tele leang, iya nengka mo dasarna ya, pakkuaniro engka memang mo palabai. iruntu sita massempajang mallempu bawa limanna, oh, kabe mammo pake, engka dalelena. Yo pu iyatu sesae tappa mapeddi isi, nasengka siatu sala-sala batena. Makitu nasaba dia tidak memahami bahwa ada berbagai macam dalil yang digunakan dalam masalah ibadah. Makkiro. Jaji apa namo Nabitta, Bu, maddupa-dupa to batena massempajang, engka nengka namariase limanna, engka to nengka namarilaleng-laleng, engka to nengka namariawa, engka to nengka nalempu bawang, engka to nengka nonri benre limanna Nabitta. Namakkedani, "Assempajang ko pada bateku." Iyanaro sahabat e mitengngi Nabitta massempajang mariase limanna, iyanaro nacciori. Makkeda, "Witai Nabitta massempajang mariase limanna, sisenna kui Madinah massempajang Nabitta mariawa-riawa limanna." Naruntu'i sahabat e nasa, "Ah, massempajang Nabitta mariawa limanna." Sisenna kui olona Ka'bah e massempajang Nabitta, katabbere napallempumi limanna, de naleppi'i. Makkeda, "Ah, de, Nabitta massempajang siwawaka, mallempumi limanna, de naddaka." Iyatu napake, jaji aja natappangewangi. Biasa mo najama. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng, pitung rupa carana Nabitta massempajang. Iyako nappai ciddi muisseng, engka tuanna de muissengngi. Iyanatu magala mappangewa de nengka nagguruiwi. Ah, iyanaro. Saya kira iyanaro pangolongang, Ibu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.